Ten un tentason ki txeu genti ta infrenta dipôs ki es kumesa jornada da ku Kristu. Tentason di pensa ki agora es meste torna spiritualmenti inpresionanti da noiti pa dia. Algun imajina ki verdaderu kriston nunka ka luta, nunka ka duvida, nunka ka falha, nunka ka senti frakeza, nunka ka dizanima. Enton ora difikuldadis aparese, txeu genti entra en pâniku, es ta pensa, Talvês N sta faze algu eradu. Ma kresimentu spiritual raramenti é instantâniu. Mesmu na natureza, vida ta krese lentamenti. Sementi primeru ta kria raís antis di torna árvori. Amanheser ta ben lentamenti antis di lus konpletu. Mininu ta prende anda através di kedas. Vida kriston funsiona paresidu. Es é inportanti pamodi mundu modernu é obsekadu ku velosidadi. Jenti ta krê transformason imediatu, klareza imediatu, kura imediatu, maturidadi imediatu, respostas imediatu. Ma relasionamentu ta aprofunda ku ténpu i kristianismu finalmenti é relasionamentu. Anda ku Kristu ka é sô un desizon mumentániu, é jornada kontínuu. Ten tenporadas undi Deus ta parese pértu, vivu, tanjível, i ten tenporadas undi El ta parese silensiozu, distanti, kietu. Ten momentus di alegria, momentus di pas, momentus di kresimentu i tanbê sekura, spera, tentason, tristeza, konfuzon, frakeza. Nenhun di es tenporadas automátikamenti signifika ki Deus abandonou-bo. Un di maioris erus di txeu krentis é medi prezensa di Deus só através di emoson. Ma relasionamentu ka ta sustenta só pa emosons fortis. Fidelidadi tanbê inporta. Mudjer na posu inkontrou Kristu na un momentu poderozu. Ma dipôs, vida kontinuou, kresimentu kontinuou, jornada kontinuou. I es é verdadi pa kada krenti. Ningen ka xega konpletamenti maduru da noiti pa dia. Mesmu disipulus andou ku Jezus duranti anus inda intendia leradu, lutava ku orgulhu, tinha medu, fazia perguntas tontu, tropesava konstantimenti. I mesmu asin, Jezus tevi pasiénsia ku es. Es pasiénsia revela algu profundu sobri karáter di Deus. Deus ka ta prokura sinplismenti konportamentu relijiozu eksterior. El ta prokura transformason di korason. I transformason profundu txeu bês ta krese lentamenti, sima raís ta krese skondidu déntu di téra antis di frutu aparese. Isu signifika ki asbês kresimentu pode parese invisível. Talvês bo inda luta ku sertas koizas, tropesa, senti espiritualmenti fraku. Ka dexa isu produz dizisperu. Vida kriston ka ta ta sustenta pa finji ki frakeza ka existe. El ta sustenta pa volta pa Kristu repetidamenti, otra bes i otra bes. Evanjelhu ka é só pa kumesu di jornada. Evanjelhu ta sustenta jornada interu. Grasa kontinua nesesáriu kada pasu. Pamodi es umildadi é tãu inportanti spiritualmenti? Orgulhu ta krê autosufisiénsia instantâniu. Umildadi ta aseita dependénsia di Deus. I stranhamenti, dependénsia ka é frakéza na Reinu di Deus. É sabedoria. Jezus deskreveu si própriu sima videira i sigidoris sima ramus. Ramu ka produz vida sozinhu, el meste permanese konektadu. Es imajen diskreve vida kriston lindamenti. Kresimentu spiritual ta flui di permanese na Kristu, volta pa El, konfia na El, obi Se vós, anda ku El. Ka sinplismenti forsa di vontadi umanu. Isu ka signifika ki disiplina ka inporta. Orason inda inporta. Bíblia inda inporta. Fellowship inda inporta. Arrependimentu inda inporta. Ma agora es ka é tentativa di ganha amor di Deus. Es torna maneiras di permanese pertu di kenha ki já amou-nos primeru. I lentamenti et atmosfera di vida kriston ta muda. Medu lentamenti ta da lugar pa konfiansa. Performas lentamenti ta da lugar pa relasionamentu. Relijion lentamenti ta da lugar pa komunhon. I ku ténpu, algu bunitu ta kumesa kontese. Krenti lentamenti ta torna más konsienti di Kristu di ki di se própriu. Ka perfeitamenti, ma gradualmenti alma ta prende Se vós, Se karáter, Se pas, Se verdadi, Se grasa. I txeu bês transformason más profundu ta kontese silensiosamenti. Más amor pa verdadi, más ódiu pa pekadu, más ternura ku pesoas, más sedi di Deus, más amor pa Kristu. Ka perfeison, má direson. Es é inportanti pamodi txeu krentis ta torna obsekadu ku medi se própriu konstantimenti. Será ki N sta krese sufisienti? Será ki N sta muda rápidu sufisienti? Ma kresimentu saudável txeu bês sô ta torna vizível ku anus di kaminhada ku Deus. Árvoris ka ta forsa kresimentu dizesperadamenti, es ta permanese enraizadu, i kresimentu ta segi vida. Vida kriston ka é fundamentalmenti obseson ku bo própriu, é aprende permanese pertu di Kristu. I talvês pamodi konviti di Jezus kontinua tãu bunitu, el ka ta fla sinplismenti, Melhora bo própriu. El ta fla, Segi-mi. Es palavras é profundamenti relasionais. Kristianismu ka é só aseita filozofia, é anda ku un pesoa. Mudjer na posu diskubriu es lentamenti. Primeru, stranju, dipôs, dipôs, dipôs i finalmenti. I talvês bo jornada tanbê ta nfolda asin. Talvês bu inda ten perguntas. Talvês bu inda luta ku dúvidas. Talvês bu inda sta prende. Tudu ben. Konviti inda sta abertu. Kristu inda ta txoma. Almas ku sedi pa água viva, kansadus pa deskansu, pekadoris pa grasa, perdidus pa kasa. Enton, si bo inda ka sabe todas rispostas, kontinua anda. Si bo fé inda pikenu, kontinua anda. Si bo inda ta tropesa, kontinua anda. Si bo intendimentu inda inkonpletu, kontinua anda. Pamodi txeu jenti ka diskobri ki kuantu más es ta anda ku Kristu, más es ta persebe ki el já staba ta anda na direson di es muitu antis di es konxe se nómi. Talvês bo inda ka ten serteza di tudu. Talvês inda ten perguntas déntu di bo. Talvês un párti di bo ta akredita i otru párti inda ta luta. Tudu ben. Mudjer na posu ka intendeba Jezus konpletamenti na kumesu di konversa. Ma ela fika. I txeu bês. É exatamente li ki fé ta kumesa. Ka ku resposta pa tudu, ka ku perfeison spiritual, ma ku disponibilidadi. Disponibilidadi pa obi, disponibilidadi pa prokura, disponibilidadi pa fika mas un bokadin na posu. Kristianismu ka é konviti pa bu finji ki bo é perfeitu. É konviti pa sedenti, kansadu, onestu i almas ki sta prokura. Jezus fla, Kenha ki ben na mi, N ka ta rejeital. I talvês mesmu agora. Razon pamodi bo ka konsegi ignora es perguntas, pamodi bo alma kontinua ta prokura, pamodi nomi di Jezus kontinua ta volta na bo korason, é pamodi El ja sta atrai bo. Enton si bo korason sta kumesa abri pa Kristu, da próksimu pasu. Papia ku el onestamenti, abri Skritura, pidi-l revela-se pa bo i kontinua anda pasu pa pasu ku Kristu. Si es jornada tokou algu profundu dentu di bo, N konvida-bo pa kontinua anda ku nos li na Crispoems. Es kanal izisti pa seekers, krentis, almas kansadu, jenti feridu i kualker pesoa ki sta prokura algu real alén di relijion vaziu i performance. Li nos ta explora Skritura, grasa, adorason, obra terminadu di Kristu i movimentus profundu di alma antis di Deus. Si bo kre kontinua jornada, inskreve na kanal, fika ku nos i kontinua aprende anda ku Kristu. I lenbra, bu ka meste intende tudu antis di bu kumesa. Txeu bês, fé ta kumesa na silénsu, un konversa, un enkontru na posu, un primeru pasu ku Kristu.